This week ro pfa something very interesting nga ha Naomi Campbell, supermodel, a tshi vha mme at the age of 50. Ndi tshi pfa tshiṱori tsha Naomi Campbell uri she has become a mother at the age of 50, ho mbo ḓi ḓa picture ya mafhungo ane nda khou ṱoḓa u a amba. Naomi Campbell u khou vha mme for the very first time, a vha na ṅwana ana 50 years. So zwa nkhumbudza tshiṱori tsha murathu wa Beyonce, Solange Knowles, o vha na ṅwana ana 17 years. Hu na muṅwe mufumakadzi khoyo no pfi Sanna Marin wa Finland, ndi prime minister, o vha prime minister kana fhano to president ana 34. Vho Joe Biden vha khou vha president vha na 78. So mafhungo e a nḓela ndi tshi khou humbula hezwi zwithu ndi uri vhutshiloni muthu muṅwe na muṅwe u na lwendo lwawe, ende nyendo dzashu a dzi nga fani, na zwifhinga zwashu zwo swikelela zwithu a zwi nga ḓo vhuya zwa fana. Ri nga vha ro bebiwa muḓini muthihi nga muthu muthihi, mara lwendo lune ra khou ḓo lu tshimbila vhutshiloni, muṅwe na muṅwe u tshimbila lwendo lwawe a yeṱhe. Zwino ndi tshi sedza tshiṱori tsha Naomi Campbell na Solange Knowles, vhoṱhe ṋamusi ndi tshi khou amba vha pfi bomme, their mothers, mara it doesn't really matter uri o thoma u vha mme ndi ufhio. Tsho salaho ndi tsho uri vhoṱhe vhuvhili havho zwa zwino ri tshi khou amba ndi vhomme, a huna mamphireli. Ri tshi sedza prime minister wa Finland na vho Joe Biden, vhoṱhe ndi vharangaphanḓa. Arali u tshi khou pfha u khou vhaliwa dzi president dza mashango kha history, vha ḓo vhaliwa, mara zwa uri o thomaho o salaho murahu ndi ufhio a zwi na ndavha, a zwi important. Mafhungo e nda khou amba khea, kha vha litshe u ḓifha mutsiko nga u vhambedza phathi yavho na ya muṅwe muthu. Ri nga vha ri khou ya fhethu thihi, mara a ri nga ḓo swika nga tshifhinga tshithihi, na nḓila hafha vhukati a dzi nga fani. Ndi nnyi o riho vhathu vhoṱhe vho bebiwaho nga 1970 nga ṅwaha mugede vha fanela u vha vho no maliwa? Ndi nnyi o riho vhathu vhoṱhe vho bebiwaho nga 1960 ṅwaha mugede vha fanela u vha vho no cycler, vho no vha na 1 2 3? Ndi nnyi o no khou ri vheyela hezwo zwi standard zwa uri muthu o bebiwaho nga 1980 ṋamusi u fanela u vha o no maliwa, o no vha na vhana, ra so ralo zwi songo ralo o fhirelwa? Ndi nnyi oyo muthu o no khou vhea hezwo zwi standard? Ngauri ri khou ḓi wana vhathu vha tshi khou vha na vhana at the age of 50, hu tshe na vhathu vhane vha tenda uri muthu a vhuya a ri 25, a ri 30 a si na ṅwana o fhelelwa, mara vhathu khe vha vha khou beba vhana at the age of 50. Ri kha ḓi wana vhathu vhene a khou tou wana the very first job, mushumo wo thoma, ana vho 45 years. Hu na vhathu vhane vha kha ḓi amba mafhungo a uri na swika heyi age ḓivhani zwo ri no no fhelelwa. Nṋe kupfesesele kwanga ndi kwa uri zwa uri tshifhinga tshi ya fhela ndi zwone arali iwe muṋe u tshi khou tendelana nazwo, nahone wa dovha wa zwi activator, wa zwifha maanḓa. Ngauri at the age of 78, ra dzhia mukegulu kana mukala wa 78 u khou ndenda, nahone zwo fhela, ri vho mutambela na dzi society dza mbulungo, a ri tsha lavhelela zwiṅwe zwithu khaye at 78. Mara mukala khoyu at 78 America havha u hone a tshi khou thoma lwendo luswa, a new journey, u khou dzhena White House. Zwi amba uri mafhungo a age a uri ndo no fhelelwa nga tshifhinga, ni khou sedza nnyi? Ni khou ri ndo fhelelwa nga tshifhinga ni tshi khou ḓi vhambedza na nnyi a songo fheleliwaho nga tshifhinga? Zwi vha zwi kha iwe muṋe. Age a i define uri ri ḓo swika ro no lenga kana ro itani, ndi nṋe muṋe. At the age of 50, imagine arali Naomi Campbell o vha mashaka hashu kana a haṋu, ra ḓo vha ro ri mini? Hu tshi tou pfhi muthu khou na 50 years u khou vha na ṅwana, ro vha ri tshi ḓo vha ro tou mangala ro ri hoi u khou mu wana tshikeguleloni, a zwi tendelwi, a zwi itei, ṅwana o no ḓo tou mudza, ra ri sa nga ambi tshithu na tshithihi tsha positive. Mara vho Naomi Campbell vho ralai ha ngo tenda uri a sedze age, a sedze uri tshifhinga tshanga tsho fhela. Tsha u fhedzisela ndi tsha uri your path, your time, do not compare. A zwi fani na maḓuvha a u ṱuwa fhano shangoni, a ri fani. Ri nga vha ro bebiwa nga ṅwaha muthihi, mara a ri nga ḓo lovha nga ṅwaha muthihi. Muṅwe na muṅwe kha tshimbile lwendo lwawe, a vhe focused, a focuse kha ene muṋe, a litshe u compete na u compare. Ri ḓo swika, a huna u lenga vhutshiloni for as long as ṋama na muya zwi tshe fhethu huthihi, a ri thu lenga.